Atra nyang ka sering lôn peugah dan nyoe teujadi ateueh lôn. Uroe Selasa lôn seumayang Maghrib bak galon. Meureudu. Na imum Maghrib nyan hinoe? Galon Meureudu. Nah. Hana? Meunyoe hana, tulông peugah hian. Jihar mengganggu ureuëng seumayang hareuem. Jihar. Pakai mik kon jihar, ka di ateueh rafa. Ureuëng seumayang dum teulat. Untông troh lôn paih habéh wirid. Meunyoe teungoh wirid mantong ka kutiek u luwa. Syedara-syedara, nyoe ka sama-sama tadeungoe peue nyang geusampaikan lé gurée geutanyoe beusama, yaitu Abu Mudi. Sigohlom jih lôn tuan sampaikan peurmohonan idin, karena ka lôn tuan ganda video nyoe. Yang pertama kepada Abu Mudi, kemudian yang kedua kepada Galeri Santri Aceh sebagai produsen. Apakah lôn berani lôn tambah penjelasan? Sebenarnya kon menambah penjelasan, cuman hanya sekedar untuk menambah banyak suara. Karena lôn tuan hana lôn tuan tamah. Karena pakon? Karena Abu Mudi geupeugah dalam video, nyoe bék neupeubeban bak lôn sidroe. Meunyoe lôn sidroe hai, ha, jadi payah beuna ngon beudamé untuk meneruskan peue nyang geusampaikan lé Abu Mudi. Karena pakon? Karena persoalan nyang geusampaikan lé Abu Mudi nyoe, lôn tertarik. Tertarik lôn karena pesan nyang geusampaikan nyoe adalah berkenaan dengan hukum dan syariat. Antara lain nyang geusampaikan bahwa tentang zikir berjamaah, meudoa ramé-ramé, pada saat ureuëng na salat sunat i likot, pada saat ureuëng na geusalat masbuk. Sementara zikir ka sama-sama geupeugah cukup trang benderang bahwa hukum zikir adalah nyan adalah sunat. Tajaga ureuëng seumayang masbuk, tajaga ureuëng seumayang teungoh sunat, nyoe hukum jih adalah wajib. Nyoe adalah sesuatu yang sangat mudah dipahami kepada ureuëng-ureuëng yang pertama, yang mudah pahami nyoe ureuëng-ureuëng yang berilmu. Kemudian yang kedua, yang mudah pahami ureuëng-ureuëng yang diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn tertarik menolong bahwa yang disampaikan lé Abu Mudi nyoe adalah sesuai that dengan apa yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan yang diamalkan oleh sahabat dan sesuai dengan yang diamalkan oleh ulama-ulama mazhab dan ulama-ulama yang beritibak kepada ureuëng-ureuëng nyan, ureuëng-ureuëng awai. Maka jih, Abu Mudi sangat geuharap supaya beuna dukungan leubeh le, agar nyoe bisa teulaksana deungon gét dalam kehidupan bermasyarakat. Lôn tuan juga merasakan bahwa meunyoe taseumayang sepanjang jalan, teugoe-goe na tajak dari Aceh, dari Banda Aceh sampai troh keudeh u Medan. Nyan meunyoe tasalat bak binéh jalan, meunyoe ka teulat, teutap teuganggu deungon doa-doa nyang geupimpin atau Al-Fatihah nyang geupimpin lé imum, nyan hana geupeuduli peu kheueh di likot na masbuk atau hana. Nyang leubeh parah lom, na pernah lôn salat bahwa geuzikir geupakée alat peungeras suara. Padahai jumlah ureuëng zikir di dalam ngon jumlah ureuëng masbuk leubeh ramé, jumlah ureuëng nyang masbuk leubeh ramé daripada ureuëng nyang zikir. Ini sesuatu yang sangat memprihatinkan. Meunan cit gampông-gampông. Gampông-gampông jinoe hampir rata meulasah mantong lagée-lagée sot. Jadi peue nyang ka geupeugah lé Abu Mudi nyoe seolah-olah tanpa digubris sama sekali. Jadi ilôn kadang-kadang tapike meunoe. Rupanya di gampông nyoe teungku-teungku imum nyoe hanya butuh keberanian sagai jeuet keu sidroe imum, kon karena pengetahuan. Jadi istilah jih meunyoe tapeugah haba gata, roh tapeugah haba gata, karena pakon? Karena meunyoe takalon bahwa tingkat pengetahuan sidroe imum meusigoe dong salat gohlom na. Seukira jih na pengetahuan sigoe dong salat, han geujak meusu raya-raya pada saat ureuëng sedang masbuk, pada saat ureuëng sedang sembahyang sunat. Jadi tatkala nyang geutampilkan lé imum-imum nyang na di tempat-tempat, di meulasah-meulasah, nyoe jadi bahan tertawaan bagi ureuëng-ureuëng nyang na pengetahuan. Jadi pesan nyang geusampaikan lé Abu Mudi nyoe adalah memang meunyoe uroe nyoe adalah ka sangat asing. Ka asing dalam kehidupan masyarakat. Pakon lôn peugah asing meunoe? Sebab seulama nyoe hana soe tham lé. Kadang-kadang dak na ureuëng teupeu, hana geujeuet tham lé, kareuna hana ngon geutham. Bah hana ngon geutham teuk iseurang geuh ramé-ramé. Nyan peureusis lôn peugah cuntoh kan, lagée ureuëng peugét peunyuroh, peunyuroh ngon sôk keubeue. Tapeugah nibak aneuk miet uroe nyoe, geusôk keubeue ngon peunyuroh. Peunyuroh nyan geupeugét dari trieng, dari trieng atau dari bak pineung, bak pineung tuha. Hai patéh, pakon, sabab han tayue aneuk miet. Jadi meunan cit uroe nyoe agama, tatkala tapeugah agama nyang beutôi, ureuëng uroe nyoe kadang-kadang hana lé tertarik. Kenapa kon? Karena emang nyoe hana tameudeungoe lé nyang beutôi. Malah kon ureuëng han ipatéh, malah na nyang anti. Na nyang anti keupada peue geupeugah lé Abu Mudi. Geupeugah han geubri beuet, pakai alat pengeras suara buleuen puasa, ka nyoe bisa terganggu ureuëng laén. Na nyang ureuëng grop-grop beungéh. Meunan cit, teuntang han geubri jihar doa pada saat na masbuk, pada saat na ureuëng salat sunat. Nyan ureuëng beungéh. Malah na pernah sigoe lôn tuan teungoh lôn tuan jieb kupi, na ngon-ngon padum droe, na ureuëng teungoh geupeugah-peugah haba dua geukheun, "Nyoe Abu Mudi nyang ka ikot-ikot awak jih." Teuseuntak lôn. Lôn buet ulée lôn tanyong awak teuh awak jih. Nan teupeue droeneuh bahwa awak barangkali jeuet, organisasi barangkali jeuet, tuha zikir ngon organisasi nyang na i donya. Jadi peue nyang ka geupeugah nyan sesuai deungon nyang geupeubuet lé Rasul, geupeubuet lé sahabat, geupeubuet lé ulama-ulama mazhab. Ha, cuman alhamdulillah hana geutanggapi lé pih gobnyan. Ha, hai lôn, lôn lakée meu'ah Teungku meunyoe teulanjur. Cit teulanjur droe lôn peugah lôn. Hai lôn peureulée lakée meu'ah cit, kareuna hai lôn nyoe hana meuturi, tapi lôn ka lheueh lôn tegur droeneuh, sabab spontan that neupeugah meunan. Ha, jadi neupelajari, tapelajari sama-sama bahwa nyang teuh nyang sesuai dengan ajaran Rasulullah, nyang teuh nyang sesuai dengan ajaran yang disampaikan lé para sahabat-sahabat Nabi, mudah-mudahan nyan menjadi keteladanan, menjadi pengetahuan, nyan nyang peureulée taikuti bersama. Sabab Nabi ka lheueh geupeusan, "Meunyoe hana lé lôn, meunyoe peureulée beuseulamat, ma ana alaihi wa ashabi." Neuikot lôn, neuikot sahabat lôn. Mudah-mudahan droeneuh akan seulamat. Jadi, sigoe teuk kepada Abu Mudi, lôn tuan lakée meu'ah apabila nyang lôn sampaikan nyoe mungkin saboh keulancangan, tapi lôn tuan harap nyang lôn harap lôn tuan bahwa nyang lôn sampaikan nyoe adalah beujeuet keu manfaat kepada setiap ureuëng-ureuëng nyang tem deungoe nyang lôn sampaikan nyoe. Jadi, mudah-mudahan, oh noe keu mantong, leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.